In the 1950s, happiness was as simple as holding hands and roller skating under bright lights. A reminder that true joy lives in the small moments. In den 1950ern war Glück so einfach wie Händchen halten und Rollschuhlaufen unter bunten Lichtern. Eine Erinnerung, dass wahre Freude in den kleinen Momenten wohnt. Dans les années 50, le bonheur, c'était se tenir par la main et faire du roller sous les lumières. Un rappel que la vraie joie vit dans les petits instants. En los años 50, la felicidad era tan sencilla como ir de la mano y patinar bajo las luces brillantes, recordándonos que la verdadera alegría vive en los pequeños momentos. Negli anni 50 la felicità era semplice, mano nella mano sui pattini, sotto le luci del rullo, a ricordarci che la vera gioia vive nei piccoli momenti. Nos anos 50, a felicidade podia ser apenas dar as mãos e patinar sob luzes brilhantes. Lembrete de que a verdadeira alegria vive nos pequenos instantes. In de jaren 50 was geluk zo eenvoudig als hand-in-hand rolschaatsen onder heldere lampen. Een herinnering dat echte vreugde in de kleine momenten zit. På 1950-talet kunde lycka vara så enkel som att hålla handen och åka rullskridskor under ljusslingorna. En påminnelse om att glädjen bor i de små ögonblicken. På 1950-talet var lykke like enkel som att hålla hænder, rulle på skøjter under stærke lys. En påmindelse om at ægte glæde lever i de små øjeblikkene. I 1950'erne var lykke lige så enkel som at holde i hånd og rulle på rulleskøjter under lyse lamper. En påminnelse om, at ægte glæde bor i de små øjeblikke. W latach 50. szczęście bywało tak proste, jak trzymanie się za ręce i jazda na wrotkach w blasku świateł. Przypomnienie, że prawdziwa radość mieszka w drobnych chwilach. W 50. letech było štěstí tak jednoduché, jako držet se za ruce a jezdit na kolečkových bruslích pod světly. Připomínka, že skutečná radost žije v malých momentech. Mas minden elefantes evekben a boldoksag jakran anibol alt, hogikesen fogva gurultung a görkorin a fenjekalat, emlekes teto arra, hogiazigazi örömaza propilla na tocpanel. În anii 50, fericirea era la fel de simplă ca doi îndrăgostiți de mână, pe role, sub luminile strălucitoare. Un reminder că adevărata bucurie trăiește în momentele mărunte. Titi de caetia, tu penide η ευτυχία, ήταν τόσο απλή όσο να κρατιέσαι χέρι-χέρι και να κάνεις πατίνια κάτω από τα φώτα σε μια υπενθύμηση ότι η αληθινή χαρά κρύβεται στις μικρές στιγμές. В 50-е счастье могло быть таким простым. Держаться за руки и кататься на роликах под яркими огнями. Напоминание о том, что настоящая радость живет в маленьких моментах. في الخمسينيات كان يكفي أن تمسك يدا حبيبة وتتزحلق على العجلات تحت الأضواء لتشعر بالسعادة. تذكير بأن الفرح الحقيقي يسكن في اللحظات الصغيرة. 在50年代，幸福可以只是牵着一只手，在灯光下花照轮画，提醒我们真正的喜悦藏在那些微笑的瞬间里。1950年代の幸せは明るい上りの下で手をつなぎ、ローラースケートで舞るほどシンプルでした。本当の喜びは小さな瞬間にそることを思い出させてくれます。